Alam Thepat kailuangc hei meic lung dat mak khe, lam twmei laa pat dat mak khe, guay ni, nap ni, kailau ni, sam ni, lam ni kumna khouringh kana katana ni kalung ngam kan the. Pumtang tat pat tuang di the. Meic akhat sini sakan sakan lou mak ge. Ta phauna aniu pumtang di the ma bammei hei. Lam Thepat khou galoumei hei tingthay puanpu ni the, kailau sam ni the, guay ni the, zu ni the, thauruai kata kalana hei laa dat mak khe, galou kan the. Ganv khatna sini Zeliangrongmei na hei ganv khatna pui sini kum e, sa kha lou mak ge. Lungcsi lungcha ngam the, Lungmei lungmei nai, Lungba lungmei nai, Ziri lungmei nai, Lungba lungmei nai, meic khang khang tat tam ngam the. Alam kailuangc hei meic khang meic khang pang tam ngam the. Lungba khou lungmei nai, houna Ziri lungmei nai, Lungmei lungmei nai, bai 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 na lungc tam lungcsi cha dut ngam the, khapum tat nai meic khang meic khang pak tam dut the. Kum thina Zeliangrongmei akhat ruina na alam kailuangcmei khang lungc key nuh khang latkaeng khat tin tin salou dumei ta kahaw e. Tat patmei hei Nagamei le Kaumei lih sw pi zaeng khou na pingna tat pat tuang the. Ai taw sa bammeipu hei Thepatmei kahak the. Na azanc hei Lungcgayduan tu e. Kaikhwang ni Luangmei kai the ai. Na guang lungc dat nuh khang Zeliangrongmei ruina kaphian kazatlou du ni the twna ai taw sa dap tuang the. He, meic guayna ta thuanc ku the.